Salut à tous, c'est Chouchou ASMR. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc, je me suis dit, on est dans notre petit calendrier d'Halloween. Attendez, j'essaye. Je trouve que je suis encore trop basse. Alors attendez, ça a l'air pas mal. On va voir de toute façon. Donc, comme je vous disais, qui dit Halloween dit souvent film d'horreur. Et je me suis dit, pourquoi on n'essayerait pas de reproduire des bruitages d'Halloween, des choses comme ça. Alors je vous préviens, je suis pas une pro des bruitages. On est juste là pour passer un moment rigolo, entre guillemets. Hein. Si j'arrive à faire ce que je veux faire, oui, on est bon. Voilà. J'ai essayé un peu de chercher des sons, entre guillemets, à essayer de reproduire. Alors, n'hésitez pas à me dire en commentaire lequel vous paraît le plus réaliste possible. Comme je vous l'ai dit, je ne suis pas une pro, donc ne m'en voulez pas. Et on va commencer par le premier bruit. En plus, vous savez, le bruit extérieur, on a le petit vent, les corbeaux. Et j'ai mon chat qui court après une mouche. C'est génial. Alors, le premier bruit que j'avais noté, c'était bruit de chaudron, bruit de bulle dans un chaudron. Donc, je viens de capter, mais je l'ai peut-être rempli un peu beaucoup. Attendez 2 secondes. Et je me suis dit, pourquoi ne pas prendre une paille et genre souffler dedans pour faire des bulles? Oui, comme les gosses. Alors, je vais me munir de ma petite paille. Avec le bruit du corbeau, ça doit être génial, je trouve. Oh, lui, on dirait vraiment un truc faux. Mais je vous assure que ça vient de dehors. C'est une paille à bubble tea, donc les bulles seront plus grosses. Allez, c'est parti. Je vois le retour dans la caméra, je me trouve con. C'est un peu compliqué de faire ça. À tel point que j'en ai attiré assistant Minou. Et vous avez vu ses oreilles? Toi aussi, tu viens faire des bruitages? Elle en a sur les moustaches. Là, salut. Non, mais ça, c'est le verre de maman. Tiens, regarde là. Là. Non, ça l'intéresse pas. Faudrait que je vous fasse une... Faudrait que je vous fasse une vidéo spéciale ASMR avec mes mères. Tu seras ok? Non? Tu m'as pas le droit à un bisou? D'accord. Alors du coup, je vais barrer sur ma liste. Dites-moi en commentaire si vous avez trouvé ça à peu près crédible. Alors je me suis arrêtée parce que, je vais être honnête, c'est une catastrophe. Faut avoir du souffle. Alors je suis encore enrhumée, donc c'est un peu compliqué. Le suivant, l'un des plus courants, les craquements d'os. Alors je sais qu'il y en a, ça va peut-être pas leur plaire, mais je voulais essayer 2 techniques, c'est-à-dire en faisant craquer les doigts forcément, ou après ce sera avec des pattes. Pour moi, c'est un peu le truc le plus crédible. Donc on va commencer déjà avec les doigts. Je ferai craquer comme je peux. Hein. Ouais, j'ai plus de dos qui a craqué, donc je pensais pas que ce serait si rapide. On va passer avec les pâtes. J'ai pris des pâtes à lasagne, parce que pour moi, je pense que c'est le bruit le plus crédible. Pas si sûr au final.
Alors je réutiliserai la pâte, attention, je me ferai des pâtes et puis bah, je mettrai dedans. Voilà. T'as fini de faire trembler la table? Alors... J'ai un doute pour celui-là. Vous savez ce qu'on va faire? Je vais en rajouter un. Je l'avais pas mis à la base. On va faire craquement d'os sous la dent. C'est brutal même pour moi. On va en mettre plusieurs. Dernier bout. Alors, le prochain, je vais avoir besoin d'un couteau. Et en fait, on va venir essayer de faire comme s'il y avait des coups de couteau dans de la chair. Alors après, je n'ai pas de morceaux de viande à mutiler, je vais être honnête. Et je me dis, peut-être que du slime, ça pourrait le faire. On va essayer, comme je vous dis, c'est du test. Alors, je les avais pas totalement finis en vidéo, en short et en vidéo TikTok. J'ai fait ces deux-là. Bon bah tant pis, je vais les mélanger parce que je pense que ça peut le faire pour que ce soit plus gros. J'ai ce premier slime. On profite. Et j'ai ce second slime. Ils sont devenus durs, c'est trop bizarre. Ok. Donc on va les mélanger. Profitez-en. Donc je le mutile avec le couteau. Alors, par contre je vais le mettre dans le pot parce que je tiens pas à me blesser. Et on y va. Je sais pas si ça va passer cette image. Je pense que ça va pas passer. Le geste est ultra bizarre du coup. Puis alors là du coup j'ai mon chat qui va jouer avec. S'il y en a qui se posent la question, elle court juste après. Elle essaye même pas de les manger. On va voir si on coupe. On en fait une dernière fois, après on passe à un autre. Hein. Je trouve ça tellement amusant. Bon, on va s'arrêter là. Du coup, j'ai mes doigts qui puent. Parce que le slime a une odeur, je vous jure, c'est horrible. Le prochain,
nécessite que je protège le micro. Noyer mes cahiers, c'est le cas de le dire. Alors je le fais pas trop longtemps parce que sinon je vais inonder l'espace lui-même, même si c'est déjà un peu fait. Alors en réalité, vu qu'avec le papier je ne sais pas s'il y a un retour, et vu que j'enregistre le son à part, je ne pourrai voir ça qu'au montage. Alors le prochain, c'est le fameux tapping. En plus, j'ai des ongles, donc je suis parfaitement contente. Mais je voulais le faire sur une planche en bois. La fameuse planche en bois. On va faire plusieurs bruits en même temps. Le tapping. Je ressemble à une psychopathe. Un autre bruit. Celui-là, pareil, j'aurais pu faire ça pendant des heures. Ensuite, les voix qui chuchotent. Chuchotement, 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 chuchotement. Chuchotement, chuchotement, chuchotement. Même moi, celui-là, je le trouve un peu con, mais bon, c'est pas grave. Chuchotement, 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 chuchotement. Je sais pas quoi dire, donc je dis chuchotement, voilà. Chuchotement, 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 chuchotement. Mon chat fait des bruitages aussi. Désolée, j'ai fait avec l'inspiration qui me venait. Et le dernier, c'est le cas de la morsure. Et le seul truc qui avait un aspect à peu près gélatineux, texture peau, et ben
c'était des bonbons. Donc on va essayer sur différentes textures. Je vais d'abord tester sur les œufs. J'avais oublié qu'il y avait encore quoi. Mais j'ai trouvé ça. C'est des espèces de membres. Je vous le dis tout de suite, je sais pas ce que c'est. C'est littéralement un doigt. Ouais, ça fait vraiment le bruit. J'ai le goût du slime parce que j'ai oublié de me laver les mains. Voilà quelques bruits que j'avais envie de tester. Alors dites-moi si vous voulez une partie 2 où on teste d'autres bruitages, pas forcément du film d'horreur si jamais on est sorti du calendrier. Mais si vous voulez, on peut essayer de faire un test. Et toi, arrête parce que c'est un maman. C'est un maman, c'est les bonbons de maman. Donc n'hésitez pas à me dire en commentaire si ça vous intéresserait une partie 2. Oh, j'ai le coup, c'est horrible. Oh. En tout cas, si cette vidéo vous a plu, n'hésitez pas à laisser un petit pouce bleu, ça fait toujours plaisir. Et à vous abonner parce que ça soutient énormément la chaîne. Donc, je vous retrouve demain pour la partie numéro... Je sais plus combien. Parce que forcément, il y a des jours qui ont été loupés. Normalement, techniquement, on devrait être à la partie 17 du calendrier, sauf qu'on est à un peu moins. Minou, non. Non, de ce fameux calendrier d'Halloween. J'adore parce qu'elle me coupe tout le temps dès qu'elle vient sur mes vidéos. Donc en tout cas, on se retrouve demain pour la prochaine vidéo. N'hésitez pas à me dire ce que vous en avez pensé en commentaire. Et sur ce, je vous fais des bisous. À demain.